Bismillahirrahmanirrahim. Sabellunèpon mator cangkolang, ngghi. Bâdâ Bahtsul Masail è bâring kèng abdhina bingung ta' mangghi jâwâbhân. Termasuk amal jariyah ka'dinto waladun sholihun yad'u lah. Namun manabi hanya soleh malolo, lo' yad'u lah, ponapa ka'dinto termasuk amal jariyah ka'dinto? Sè nomer 2, bâdâ orèng binè' sè solehah, sè è dhunnya ta' ngaghungè kalowarga, pas sèdhâ maso' sowarghâ. Ka'dinto abdhina ta' mangghi dalil ollè pasèra ka'dinto è sowarghâ ghu'-lagghu'. Sè èkabâtèrèn tako' lo' mèlo sareng kalèbun paèng. Saka'dinto. Sakalèyan aghi' tello' gitu. Ghi' èyatorè bâdâ kali sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka'dinto mengenai masalah tentang kebanyakan samangkèn ka'dinto mengadakan Maulidun Nabi, Maulid Nabi. Sè ka'imma kebanyakan ka'dinto èyatorè dhâ'ârân bân èyatorè berkat. Namong, kadhi ponapa hokomma manabi mondhut dhâ'ârân èbâddhâi dâ' ka dâlem berkat è bâkto molè sè ka'dimma è tempat ka'dinto ta' terbiasa? Mator sakalangkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng sakalèyan aghi' tello' pertanyaan, kènto pas ajâwâb. Èyatorè, kènto bebas kènto pertanyaan. Manabi sobung untuk, èyatorè, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka'dinto kalerressan ri'-bâri'nèpon bâdâ pertanyaan, namong abdhina sareng sakanca'an ka'dinto ta' bisa patè ajâwâb. Namong pertanyaanna saka'dinto. Bâdâ è sèttong bâkto, bâdâ imam è dâlem solat ka'dinto, namong sè teppa' ma'mum ka'dinto sè bâdâ neng è adâ' sekitar sampè' tello bhâris ka budi, ka'dinto èssèna na'-kana' sadhâjâ. Na'-kana' sadhâjâ saèngghâ bâgiyân afdalukum bâdâ neng è bun-budi cè' è budina. Sè bâdâ è adâ' ka'dinto na'-kana' sadhâjâ. Kalerressan imam ka'dinto pas bhâtal dâri solat. Solusi sè kaangghuy dhâddhi imam ka'dinto pasèra saka'dinto? Kadhi ponapa carana? Namong saka'dinto pertanyaan dâri abdhina, kurang lebbi nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية، وعلم ينتفع به، وولد صالح يدعو له، أو كما قال. Nèka kan amal jariyah kan bânnè sè maksud nèka jhughân bhidhâ kan. Amal jariyah nèka amal sè terros ajhâlân, nyamana jariyatun, ajhâlân terros. Kaulâ ta' paham ketika mangkèn amal pas aropa bantuan masjid aja. Kassa kalèro nyama. Kemudian ilmu yuntafa'u bihi. Sè ketiga nèka waladun shalih yad'u lahu. Nèka bâdâ sèfat sè dhâddhi syarat. Dhâddhi waladun shalih yad'u lahu. Tapè rassana nèka syarat sè parcoma karena ta' mungkin ta' èlako. Tadâ' rassana ana' sè shaleh sè ta' yad'u lahu sobung. Karena yad'u lahu nèka min shalihi, setengah dari kebagusan. Dhâddhi nèka syarat sè seakan-akan parcoma istilahnya. Ma' èsebbhuttaghi, mungkin untuk mantepaghi, Pak, jhân sering du'a. Bânnya' karena nèka lakar, ini syarat-syarat sè lakar. Ta' osa kabâlâ la pagghun nèka. Malè berarti bâdâ hikmah laèn. Malè jhân sekken nèka. Ta' mungkin ana' shaleh ta' du'a. Masa' pas ta' du'a jhâ' shaleh? Berarti ta' soleh. Pon nyamana sè soleh. Cuman san misalnya ka'nèka kaulâ matora bahwa nèka bâdâ terbalikanna lagi. Sampèyan parcajâ barokah, sampèyan parcajâ bâdâ dhârâka. Nèka konsekuensi logis istilahnya. Mafhum mukhalafahna bâdâ nèka. Napa? Mon sampèyan parcajâ bahwa nèka bâdâ tello' parkara sè pagghun ajhâlân, nèka mangkèn jhughân nambu yakin bahwa bâdâ tello' jhughân parkara sè ajhâlân mon dhusa. Napa? Ma'siyatun jariyatun. Kita Syafi'i nyanyi, wah, mon inspirasi orèng untuk pacaran. Nèka jhughân ècampo dhusana. Nèka ma'siyatun jariyatun. Nambu parcajâ nèka. Sè kedua, ilmun lam yuntafa' bihi. Andi' ilmu kèng ta' ghenna. Sehingga ètèndhâ terros nèka. Wah, tang cèlong, bâdâ iyâ, ta' apa-apa. Kaulâ bâdâ ghi' marè bân na'-kana' rowa bâtal nèka. Bahwa bertanya, mola kan sampèyan ta' andi' shalawat sè bânnya' ghâbây, ra. Itu bâdâ nèka di molodhân rebbhu'ân, ra. Pèssè kasè. Kèyaè kasokan lah, bâdâ rèng nèka. Kaulâ mator. Abah sè kasokan, ka sakèng mola ngabâs orèng dhu-budhu, abu-rebbhu, lho. Sombong, ka sabbhân tradisi tebettek, asa. Ka sè du'um, asa. Kèng kanca dhibi' sè pas ngoca' mon ollè pèssè, ka andi' pèssè sataon, ya. Sampè' soddhina ka sè kabbhi fudun mandi ongghu, ya. Kasa mina syayatin, laisa minna. Pènter, ya. Maè torot bi' abah, ta' nèng bellang kasa, mi. Bân kaulâ yakin, kasa ta' ngorangè rasa hormat dâ' Rasulullah makè rabu. Anapa jâ' kasa dhâddhi bhungana, kasa. Bân sobung nè'-binè', sobung napa, kasa. Kaulâ rebbhu' pèssè nèka, tok, ya. Terus berikutnya, pas napa nyamana waladun lam sè tolè, lam yut olè. Embiyan nèka andi' ana' ta' ghenna, embiyan ècapo' jhughân. Adâ. Mangkana apa teppa' nèka? Oke, pertanyaan kedua, mon bâdâ nè'-binè', raddhinna bhunten? Maso' sowarghâ, ghu'-lagghu' nèka bâdâ hokom pernikahan neng kitab Fathul Mu'in bâdâ, Wahab bâdâ. Kèng ghun ta' ollè ka attas ka bâbâ. Ghu'-lagghu' orèng akabin satarètanan ollè. Anapa? Bânnè mahram ghu'-lagghu'. Sè pagghun mahram nèka safala wa napa nyamana sè bâbâ? Ka bâbâ terros nèka. Ala bân safala, ka attas ka bâbâ. Nèka ta' ollè. Mon tarètan ollè. Dhâri nè'-binè' dâ' kamma? Kan bâdâ sè koca' wildan. Bidadari, bidadoro, jâ. Enten jhughân, tapè kaulâ yakin pagghun akabin ghu'-lagghu'. Bân sèra, wallahu a'lam. Napa bâi kalèbun Mat Niri? Kaulâ bahkan ta' yakin kalèbun sowarghâ. Kan pernah ta' temu kaulâ bân sampèyan, nèka lagi padâ nèka. Dhâddhi, pas maso' sowarghâ la ghâmpang bân ta' ghu'-lagghu' nèka. Kèng mon sanèka, mon bâdâ kè'-lakè', andi' binè, pas binè na', pas lakè matè. Dhâri masih binè kok, akabin polè, dhâri mah. Nèka dhâddhi perdebatan ulama nèka, cuman sè palèng bhender bân palèng dianggep, termasuk kaulâ jhughân setuju, nèka akabin bân sè palèng pratèn. Ghu'-lagghu'. Dhâddhi bâdâ nè'-binè akabin tello kalè mawon, lakè matè. Kabin polè matè, polè kabin matè, polè teppa' ka sè ganas nè' mawon. Matè kabbhi nè. Maka ghu'-lagghu' nèka neng akhèrat akabin bân orèng sè palèng pratèn ghânèka. Apolong bi' ghânèka. Tapè nèka mon ta' tellak, ghi. Yâ, mon la tellak, ta' kala apolong. Bhidhâ. Karena apa mekanisme ghu'-lagghu' pernikahan? Wallahu a'lam. Karena kita belum dapat ke sana. Pada tiga, Molod napa? Oh, itu berkat. Hah. Iyâ kan, onjhâng kaulâ ta' masalah sih. Makè bânnè tradisi kan, èyatorraghi ka istilah bâgi. Bâgi kan terserah. Bâgi nèka tamliku syai'in. Nèka bi tamamil milki. Dhâddhi, panjhennengngan aberri' kaèng ka kaulâ. Terserah kaulâ, kè pandi sanèka atorè, sanèka kaulâ. Kè bângolè ta' masalah. Mon nasè'en, mon jhâjhân sè bâdâ è adâ'en, kassa tergantung dhâri kabâdâ'ânna. Mon èkobâna kassa, èberri' plastik biyasana. Mon ghi' bâdâ essèna, è pèrèng nangès tuan rumah. Kala karna bu nyèngghâ kabbhi, jadi kala. Kèng mon è roma kaulâ cè' sanèka sampèyan. Mon ta' èsèhèr, ghi. Karna roma kaulâ bhidhâ jhâu, sè yatèng, sè ya, karèna bi' bu dâpor sanèka lho. Cè' ngibâ kabbhi. Kèng mon nasè' cè' la karè bâgi, kassa, ta' masalah. Nèka maso' ghâmpang hokom nèka nyamana. Maklum bidururo, apa, uli maridohu. Apa ya? Mon ta' onèng. Nèka lè, pas terakhir. Oh, imam. Imam nèka, na'-kana' nèka kènè' kabbhi, kènè' kabbhi. Mangka sè aghântè nèka, karena ta' kèra onèng nèka kènè' nèka. Sè aghântè nèka ghi' sè seppo. Carana, kadâ'. Ajhâlân ta' napa. Sè penting ta' lebbi tello' anuan. Sana jhâlân ka robot kassa. Sèttong, duwâ', tek. Soko nèka èbitong sèttong. Mon abâlâ malè, bâtong duwâ'. Mon tanang nèka saporana. Nèka ghi. Nèka sèttong. Karena nèka bân bulân sèttong. Mon soko, karena jarang aghuli, mangkat bân nèka duwâ'. Dhâddhi, sè melanggar nèka. Pending ghâllu solat. Kadâ' nèka sè anu seppo. Dari awal kalèro bhâjâng ghânèka. Karena sè teppa' nèka sè adâ' nèka afdol, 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 baru kemudian. Carana sè ka'dinto. Bahkan men coba maos kitab, selain apa nyamana? Bajuri, kasè bâdâ carèta lembur. Mazhab Syafi'i nèka, bâdâ orèng abhâjâng sambi nabâng malèng sandal. Ollè. Tabâng. Bâdâ nggak sih? Yang mon mazhab sè laèn lebbi lebar. Fikih nèka mon ajhâk-ajhâk lebur. Ollè neng Mekah biasa kan tella' sopir rèng polisi kita abhâjâng neng perempatan, bâdâ tabrakan. Ghighir kadâ'. Maroko' sajâgâ. Ghighir ghâllu, oh, ghighir, wah, abhâjâng boleh terus sakit. Nèka mon Madhurâ, nèka sesat, nèka.